Kiban cara biar tapeugah ureueng Aceh beukompak, nyan nyang hana muphom lôn. Nyoe ka lheueh muphom. Karena ureueng Aceh mantong rayeuk that dawa, pakon rayeuk dawa karena tidak saling percaya. Ini penyakit besar bagi kita masyarakat. Tanyoe hana tapeucaya keulebihan gob. Hana tapeucaya tanyoe keu carông gob. Peureuté lagèe Bu Kasim ka ubat peugah. Ureueng Aceh han item kompak. Pakon? Cara peumiké ureueng Aceh, cara politik ureueng Aceh lagèe ureueng meukilah boh. Na geukheun nyan kan? Nah, nyan meunyoe teukeudi tatuléh bak bukon bak media, tatuléh bak Facebook, tatuléh bak YouTube, tatuléh bak TikTok. Kiban kheun, tatuléh jih mantong. Politik meukilah boh. Nyan Bu Kasim ka ubat ka, diplomat. Geupeugah lé Bu Kasim. Ha, idroe ko teukhém kudang nyoe, taga nyang peugah. Ureueng Aceh peureuté, politik ureueng Aceh, cara peumiké ureueng Aceh peureuté lagèe ureueng meukilah boh. Meukilah boh kreh. Kiban hi ureueng meukilah boh kreh, ubé raya masalah. Intang-tang masalah geujeuet theun, hai jeuet urot. Ya ilahi gob, kiban diurot ureueng meukilah boh kreh. Nyang salah diurot maté boh gob keuneuk meunyeubut. Nyang keuneuk khém droeneuh kan? Tapi nyoe nyan, politik ureueng Aceh lagèe ureueng meukilah boh geupeugah. Lé ureueng nyang meukilah boh geujak mita ureueng urot, meurumpok ureueng urot han geujeuet urot, geujeuet urot han geujeuet theun. Keuleubeuk geupeugah, carông gob han ipaték, bangai droe hana icupu, kiban keuneuk peugah. Tapi na cara, hargailah pola pikir orang lain. Jangan paksakan semua orang memikir seperti geutanyoe. Ka lheueh geupeugah lé Imam Syafi'i bak aneuk murid geuh, "Wahai muridku, jangan pernah kamu memaksa semua manusia yang bersamamu mesti mendengar pendapatmu, karena kamu tidak akan pernah bisa menundukkan semua pikiran manusia kepadamu. Yang perlu kamu ajari dirimu, tundukkan pikiranmu kepada Tuhanmu." Jadi, bèk egois lah. Tajak paksa gob beu ipatéh geutanyoe bandum, hanjeuet. Geutanyoe nyang meunyoe peureulèe ureueng laén beu ipatéh geutanyoe, peurunoe droe tanyoe beu ék tapatéh mandum nyang geuyue lé Allah. Meunyoe tanyoe ka tapeubuet mandum nyang neuyue lé Allah, insya Allah ureueng nyang na sajan geutanyoe han ibantah watèe tanyoe peugah. Peue sabab? Na ayat teungku, dan ayat nyoe na dalam tarawèh jih. "Iza jaa nasrullahi wal fath." Meunyoe ka trok pertolongan Allah, semuanya pasti mudah. Akan banyak orang menawarkan kerja sama. Kapan itu terjadi? Fastaghfir. Innahu kana tawwaba. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Meunan nyang neupeugah dalam Al-Qur'an. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe beuathé, beutrok ureueng, pajan ramé ngon geutanyoe. Tanyoe teungoh tabuet keubaikan, tapi ureueng han item jak, meunyoe hana keikhlasan han item maté tapakat. Neupeugah dalam Al-Qur'an, "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika." Bèk taandalkan, bèk mong geutanyoe, bèk angkuh geutanyoe, bèk sok tahu geutanyoe. Tapi berusahalah, tanpa Allah kita tidak punya apa-apa. Selanjutnya kita jangan sok suci. Teruslah kamu beristighfar kepada Allah. Nyan ka lheueh keujadian jameun watèe Nabi neuwoe dari Madinah, neutamong u Meukah, geuistilahkan dalam Islam Yaumul Fathul Makki. Jameun awak Meukah jipeucrok Nabi, dudoe Nabi geuwoe geupuwoe sahabat, teuntra meuploh ribèe droe. Deungon takbir, lantunan takbir nyang teubaca bak babah sahabat, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Na nyang ék kuda, na nyang ék unta, na nyang jak ngon tapak. Dari Madinah, 10 ribèe droe geupuwoe phon teuntra lé Rasulullah. Leungkap seunjata bak badan, na peudeueng, na tombak, na panah. Trok u Meukah, tanpa tetesan darah, masyarakat Mekah semuanya bertemu dengan Rasulullah dengan penuh sukacita. Geujak lakèe meu'ah bak Rasulullah dan bak Abu Bakar, bak sahabat laén nyang ka lheueh berbuat sengketa. Mereka menyerahkan diri dalam bersyahadat secara massal kepada Rasulullah. Hana geuprang. Pakon? Ureueng nyang jak nyoe ureueng suci-suci. Geutanyoe peureulèe beuramé ngon, até tapeugah beu ipatéh. Barô ipatéh, geutanyoe juga beutaat keu Allah. Bék pakat taat gob tok, droe tan hana taat. Makanya akui diri, kita juga punya salah. Selama kita masih bermasalah, maka semuanya akan bermasalah. Ubit ngon rayeuk masalah, nyan keuh nyan kejadian nyang akan geutanyoe hadapi inoe dalam dunia.